Lihat teman-teman, sepertinya tumpukan mainan berlumpur ya. Wow, Amazing! Keren-keren sekali. Mari kita lihat dulu. Wadidaw, beneran sekali teman-teman. Lumpurnya sangat kotor ya. Sekarang mari kita kumpulkan semua mainan berlumpur ini. Wow, lihat. Mirip motor Harley Davidson teman-teman. Wih, keren sekali ya. Mobil polisi sepertinya. Wow, ada pesawat juga teman-teman. Keren sih. Jet tempur sepertinya. Wow, gokil sih. Nah, yang ini mobil balap. Lihat, ada karakter Avenger teman-teman. Wow, mobil Formula 1 sepertinya. Keren sih. Wadidaw, mantul sekali. Wehehe, lihat. Ada mainan tembak-tembakan. Ini yang terakhir ya. Lihat. Mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan ya. Ayo kita bersihkan. Widih, wadidaw. Lihat teman-teman. Airnya jernih sekali ya. Sekarang mari kita bersihkan mainan berlumpur ini. Kita bersihkan yang ini dulu ya. Kira-kira mainan apaan? Wadidaw, lihat teman-teman, muncul bus double decker. Wis, warna merah ya, mantul. Nah, lihat, mirip mainan tembak-tembakan teman. Yuk kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, benar sekali ya. Ini mainan enam lah. Keren sih. Next. Nah, mirip traktor sawah teman-teman. Yuk kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, wadidaw. Benar sekali ya. Ini namanya traktor sawah. Gokil sih. Nah, ada karakter Avenger teman-teman. Yuk kita bersihkan dulu ya. Muncullah Venom. Wis, gokil. Wadidaw, yang ini forklift. Widih, warna kuning. Next. Nah, yang ini panjangan besar ya. Kira-kira mainan apaan? Wow, rodanya banyak sekali teman-teman. Yuk kita bersihkan. Wadidaw, lihat. Ternyata ini kontainer. Wow, warna biru ya. Mantul. Lihat teman-teman, muncul pesawat terbang. Wow, warna merah. Next. Nah, ini sangat besar teman-teman. Wow, mempunyai 2 roda ya. Yuk kita bersihkan. Widih, wadidaw. Lihat teman-teman. Yang ini namanya motor Harley Davidson. Gokil sih. Next. Nah, kita bersihkan selanjutnya ya. Kira-kira mainan apaan? Wow, kotoran berlumpur. Lihat teman-teman, berwarna merah lagi. Ini namanya mobil balap Ferrari. Widih, mantul sekali. Next. Nah, mempunyai 4 roda. Yuk kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, muncul
truk monster. Wih, keren sih. Nah, wah, lihat teman-teman. Yang ini namanya tank baja. Wow, mantul sekali. Next. Keluarlah Valusitor. Pam. Gokil sih. Nah, coba lihat. Kira-kira mau buat apaan ya? Yuk kita bersihkan. Wih, wadidaw, bulldozer teman-teman. Wih, mantul. Nah, yang ini sangat besar ya. Mari kita bersihkan. Wadidaw, keluarlah mobil bus. Wih, warna kuning. Keren sih. Nah, sepertinya truk molen. Kotor dan berlumpur ya. Mari kita bersihkan. Wadidaw, benar sekali teman-teman. Ini namanya truk molen. Wih, mantul. Nah, mobil ini mempunyai 4 roda ya. Wadidaw, mobil balap Formula 1. Keren sih. Next. Keluarlah Beko Excavator. Wadidaw, mantul sekali. Nah, kira-kira mau lihat apaan? Lihat teman-teman, yang ini namanya mobil polisi. Mantul. Nah, kita bersihkan yang ini. Lihat teman-teman, keluarlah mobil pemadam kebakaran. Keren. Nah, kita bersihkan yang ini ya. Beko Excavator. Nggak sedikit lagi. Nah, yang ini truk molen teman-teman. Wow, so good. Nah, mempunyai sayapnya teman-teman. Kita bersihkan ya. Wadidaw, jet tempur. Keren. Nah, ini yang terakhir. Lihat teman-teman, muncullah Genki. Wow, gokil sekali. Nah, coba lihat, mainan berlumpurnya sudah bersih semua ya. Bagi teman-teman sudah menonton, jangan lupa like, share, dan subscribe. Bye-bye.